Beth yw cwmni cydweithredol? Mae cwmni cydweithredol yn fath gwahanol o fusnes. Mae'n cael ei redig gan ei aelodau, ar gyfer ei aelodau, gan roi'r grym yn ei dwylo nhw. Mae aelodau'n cael pleidleisio ar benderfyniadau am y busnes, yn hytrach na chyfrandalwyr. Gallant benderfynu ailfuddsoddi'r elw yn y busnes, bydd cymunedol, neu hyd yn oed talu difidend i aelodau. Mae cwmnïau cydweithredol ym mhob cwr o'r byd sy'n rhannu'r un egwyddorion gan roi llais cyfartal i'w haelodau. Gall tafarndau, siopau, prosiectau ynni cymunedol, ffermydd a ddatblygiadau tai i gyd fod yn gwmnïau cydweithredol, yn ogystal â chwmnïau cydweithredol gweithwyr. Mae gwahanol fathau ohonynt a gwahanol strwythurau cyfreithiol. Enghraifft, gall gweithwyr neu weithwyr llawrydd ffurfio cwmni cydweithredol gweithwyr. Fel cyfarwyddwyr, nhw sy'n rheoli a bydden nhw'n gwneud penderfyniadau ar y cyd. Efallai bod ganddyn nhw delerau gwell na hunan-gyflogaeth hefyd. Gall busnesau unigol weithio gyda'i gilydd mewn consortiwm i ddenu gwahanol farchnadoedd neu gontractiau. Gall cymunedau ddod at ei gilydd i fod yn berchen ar adnodd a'i redeg, enghraifft tafarn, trwy gynllun cyfrandaliadau cymunedol. Mae mathau eraill yn cynnwys cwmnïau cydweithredol defnyddwyr, aml randdeiliad a phlatfform, sef pan fydd aelodau'n cael dweud am sut caiff y busnes ei redeg. Mae cwmnïau cydweithredol yn rhan o gymuned o fusnesau cymdeithasol, gan gynnwys mentrau cymdeithasol. Os ydych chi eisiau datblygu busnes sy'n rhoi buddiannau ei aelodau'n ganolog iddo, cysylltwch â ni. Ffoniwch dim 3 111 5 neu e-bostiwch sbwinquiries@cwmpas.coop neu ewch i'n gwefan